cing ta hi mate. Damte khia. Nungkal sangin ni hoih zaw mawk a. Vanglian Pa Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni-in khatvei Topa nangmah phatna biakpiaknate nei thei dingin na tate damna hong pia in ah, tuni-in biakbuk siangtho sungah Topa na tate nong kaihkhop manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Tu-in Topa nangmah kammal Lai Siangtho sinna Topa Bible study hunte zang ding ka hih manun ah, hih hunte sungah Topa nangmah ompihna le Topa nangmah makaihna a thaka nong muhsak ding le, aw, ka tel lohte, ka theih lohte a thaka nangman nong hilh tawm zawk ding lunggulhin na khut kuang mun a suak kiapin ka Gumpa Jesu min suan thu kong ngen, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hai leh, pawlkhat i ngak kawm in ah simsuk dih nei mate. A lian 1-na Galati hi na, tuni-a i et ding Galati a lian 1-na. I vekin a simkhawm ni mate, sim nai lo zong i om leh sim hi pah ding mate. Galati lian 1, neu 1-na panin ah simkhawm ni, i mu tek hia? Khai le khat, nih, thum. Mihingte hong sehna le hong sawlna tawh sawltakna a sem hi loin, Jesu Khrih le sihna panin tua Jesu a thosak kik Pasian hong sawlna tawh sawltakna a sem keimah Paul in Galati gama om pawlpi tuamtuamte tungah lai ka hong khak hi. Kei tawh omkhawm i Khristianpihte in zong note hong hopih uh hi. Eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrih in note khempeuh tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. A siahuai thu hun sung panin eite a hong suahtaksak nadingin eite Pa Pasian deihna tawh kizui-in i mawhna hangin tua Jesu Khrih amah mah a hong kipia tawm ahi hi. Pasian minthang tawntung ta hen. Amen. A hong hehpihna tawh Khrist hangin note a hong sam Pasian nusia kik pakin lungdamna thu dang khat na sang malam na hih manun lamdang ka sa mahmah hi. A taktak in ci lehang lungdamna thu a dang a om hi lo a, mi pawlkhatte in note lungsim hong tongh nawi-in Khrih hanga lungdamna thu hei-in thu dang tawh laih nuam uh ahih manin tua amau deihna thu pen thulam lungdamna thu a cihsak mawkmawk ka hi hi. Note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kileh ngatin kote a kipan vantungmi dongin thu dang a hong hilh a om leh tua a hong hilh mipa hell khuk sungah tung ta hen. Ka hong gensa mah bangin hong gen kik in ah, note sansa lungdamna thu tawh a kileh ngatin thu dang a hong hilh mi peuhpeuh hell khuk sung tung ta hen. Hih bangin thu ka gen ciangin mite hong pahtak theih nading a zong tawh kibang na hong sa uh hiam? Mite pahtak ding a ut ka hi kei a, Pasian hong pahtak ding a hanciam ka hi hi. Mihingte hong pahtak theih nadingin a gamta hi zenzen leng Khrih nasem ka hi kei ding hi. Sanggamte aw, keima hilh lungdamna thu pen mihingte tung panin a hong kipan ahih lohna thu na theih ding uh ka deih hi. Mi khatpeuh tung panin ka ngah, mi khatpeuh in hong hilh zong hi lo a, Jesu Khrih in kei tungah a hong lahna hang bekin hih thu thei ka hi hi. Jew biakna sungah ka om lai hunin Pasian pawlpi tuamtuamte bawlsiat ding kin mahmahin a beimang nading uh ka hanciamna le ka khangualte lakah Jew biakna lamah a makai pen ka hihna thu le ka pu ka pate uh tang ngeinate a nak kin mahmah ka hihna a kipanin ka pianzia ngeisate khempeuh na zaksa na theihsa uh ahi hi. Ahi zongin Pasian in a hong hehpihna tawh ka suah ma pekin kei hong teelin ama na a sem dingin hong sam khin hi. Keimah in ama Tapa hanga lungdamna thu Gentile mite lakah ka hilh theih nadingin kei tungah a Tapa hong kilatsak hun laitakin kuama kiangah thu dong lo, thu dongin ka pai kei a, keima hun ma-in sawltakna a sem khinsa mite tawh a kimu dingin zong Jerusalem khua-ah ka pai tuan kei hi. Arabia gamah ka paizaw a, tua lai panin Damaska khua-ah ka kileh hi. Tua zawh kum thum khit ciangin Peter kiangah a hawh dingin Jerusalem khua-ah ka pai a, ama kiangah kha khat sung tang ka tam hi. Tua hun laitakin Topa sanggam James sim loh sawltak kuamah dang ka mu kei hi. Hih ka thugente a man vive hi a, zuau gen het lo ka hih lamtak Pasian in hong thei hi. Tua lai panin Syria le Cilicia gamah ka pai hi. Tua hun ciang dong Judea gama om Khrist pawlpi tuamtuamte in ka melin hong thei ngei nai lo uh a, ei a hong bawlsa ngei mipa in a maimangsak nop Khrist upna thu mah a hilhhilh hi ci-in a kigenna thu a zak uh bek ahi hi. Tua hi a, keima tunga thupiang hangin note in Pasian min a phat, na phat uh hi. Amaute in Pasian min a phat uh hi, sorry. Ahih leh, simna tungtawnin ah bang i phawk a leh. In Galati, mate Galati Lai Siangtho pen Paul uh at hi in ah, a date mate, a ni ahih leh, ahih kei leh a kum ahih leh, 49, ahih kei leh 55 ci-in ah tua pen debate om maw. In ah, Paul te hun lai Galati pen amah Southern le Northern mate, leilu lam le leitaw lam ci-in ah kikhen in ah, tua hangin ah kum AD 55 kim a, ahih kei leh 53, 55 kim a ki-at a cite pen Galati, Northern Galatia maw, a leilu lamte a khak hi ci. In tua leilu lamte a khak ahih leh pen Paul in a second missionary journey a zin lai-a pawlpi va phut in ah, third missionary a pai tak ciangin ah Efesa khua panin ah a khak hi ding hi. In amau tua a up theihna uh, ahih kei leh a san theihna uh ahih leh, Sawltak a lian 16 a neu 6, Sawltak a lian 18 a neu 23na, Luke in ah tua Sawltak a na record a na bawl tak ciangin ah Galati a na genna pen Northern lam hi ci-in ah amau Northern lamte tungah a khak hi ding hi. A khatna leuleu tak ciangin ah 49 AD ci-in ah, hih pen in ah a Southern lamte maw, leitaw lamte a khak hi ding hi. In ah Antioch khua panin ah a at hi kha ding hi. In 49 kim pawl in ah a at hi ding hi. Bang hang hiam cih leh hih Galati Lai Siangtho sungah, Sawltak lian 15na ah, Jerusalem Council i khensatna mate, decision te bangmah ki-at nai lo, bangmah ki-record lo ahih manin ah tua Jerusalem Council pen piang nai lo hi ding hi, hih a ki-at lai-in ah. A hang pen hih Galati sunga buaina le Jerusalem Council a a buainate uh a kibang ahih manin ah Jerusalem Council pen a pai, a piang khin hi leh, hih Galati at lai-in zong le Jerusalem Council a a thukhensatte uh pen hih tengah at ding ahih manin ah, hih pen 55 lam hi lo ding hi. Jerusalem Council pen AD 50 hong ngaih ciangin ah tua khit a ki-at hi lo ding hi, ci pian uh maw. Tua ciangin ah Paul in ah Northern lamah zong pawlpi phut lo hi, Southern lam tengah phut hi, cih dan. In ah a date mate 40, pawlkhat ah Lai Siangtho pawlkhat ah leu cin 49, ahih kei leh 55 na kici thei ding ahih ciangah tua khat i buai khak leh Bible scholars te zong a buai hi, ei bek hi khang maw. In ah a ciang bang hiam, a problem bang hiam cih leh Galati Lai Siangtho ah a piahtana mate, a buaina bang hiam, bang hiam cih leh a tomin ah mihing i cih pen i suah tung pekin ah sinful mate, sinful nature, mawhna tawh a suakte hi hang a, tua in ah a siangtho mate, Pasian kiang bangci bangin ah tung thei ding hiam? bangci tun theih ding hiam cih hipi pen in ah Paul in tua pen lampi khat bek om in ah, Jesu mate, Pasian hong piak hehpihna tungtawn in ah, Jesu tungtawn in ah, sihna le thawhkikna tungtawn in ah gupkhiatna mate, salvation tua bek kingah hi. In ah ei i thalawh zawh thu hi lo hi. Tua ciangin ah hih hun laitakin ah Paul a na taihte in ah, Paul pen apostle taktak zong hi kei, a tu hi, genuine hi kei mate, a tu hi a na ci zong, tuate ama i lungdamna thu gen zong a man hi kei ci ahih tak cianga tua maw, in Gentile mi thu umte in ah Judah mi suah kul, vun ki-at kul, tua ciangin ah amau i thukham teng mah zong, Moses thukham teng mah zong i zuih kul hi. Tua lo in ah i gupna pen perfect lo hi ci ahih tak cianga tua a ki debate na uh ci ni maw, a thu in ah tua hi bilbial ci ni in ah. In a masa in ah Paul in ah bang tawh na pan hiam cih leh mihingte hong sehna le hong sawlna tawh sawltakna a sem hi loin Jesu Khrih le sihna panin tua Jesu thosak kik Pasian hong sawlna tawh sawltakna a sem keimah Paul in. In dena cih dan a mihingte sawltawm a sem ahi lohna mate, Pasian in ah amah sawltak dingin ah a teel ahihna hi tawh pan hi maw. Tua ciangin ah a neu thumna paisuk leh eite Pasian le Topa Jesu Khrih in note khempeuh tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. In dikna in Manglai-ah pawlkhat ah grace ci maw, grace and peace in ah. Hih grace i cih pen gupkhiatna dingin ah a step masa hi a maw, thukham zuih man hi kei. Mate, Pasian hehpihna hangin ah mate, gupkhiatna a ngah hi hang. Tua ciangin ah peace, nopsakna i cih pen tua Jesu Gumpa Honpa i san khit ciang Pasian hong piak lungmuanna, khamuanna, ahih kei leh daihna, nopsakna hi a ci hi in ah, tua amah a taihte in ah thukham mate zuih ding, tua ci ding, tua teng, tua teng hih ding ci a mate, van kisuan khempeuh, van kisuan khempeuh tawh a kilehngatna khat zong hi ci tuni a thakin ah phawk ding mate na deih hi hang. Tua ciang a neu lina paisuk le hang, a siahuai tuhun sung panin eite hong suaktasak dingin eite Pa Pasian deihna tawh kizui-in i mawhna hangin tua Jesu Khrih amah mah a hong kipiatawm ahi hi. Pasian minthang tawntung ta hen. Amen. A siahuai tuhun a cihte bang a deihna i tam? A siahuai tuhun panin ah eite Pa Pasian deihna tawh kizui-in hong suaktasak nadingin mate, a siahuai tuhun sung panin eite a hong suahtaksak theih nadingin. Kiukiau khat ngaihsun dih ni. A siahuai tuhun a bei khin dia le, pawlte hun a siahuai tuhun a ci uh. A bei khin dia le past ta dia. Ahih kei leh ei hun a zong ahi lai dia. Ahih kei leh mailam a hi ding hi ngia. Bang hi na i um a. A siahuai tuhun sung panin eite a hong suahtaksak nadingin eite Pa Pasian deihna tawh kizui-in i mawhna hangin tua Jesu Khrih amah mah a hong kipiatawm ahi hi. In hih a siahuai tuhun a cih tak ciangin, it is not about the age or the period or the time. It's about the system of the world. A leitung i a system maw, leitung i siatna, hun, hih hun pan, hih kikal sunga siatna panin a honkhia hi ci lo zaw in ah, hih leitung i system, hih leitung i siatna panin eite honkhia cihna hi zaw in ah, kum tua zah pan tua zah kikal, ahih kei leh ni tua zah pan tua zah kikal cih lellante hi lo hi cih tua thakin ah a kitheisak nuam hi hang. A neu gukna, a hong hehpihna tawh Khrist hangin note a hong sam Pasian nusia kik pah nusia kik pakin lungdamna thu khat na sang malam na hih manun, tua takah na thu hong lut tai ve maw? A thulupi ah lungdamna thu a dang om lo, Paul in maw? Hih tengah tua Galatia pawlpi tuamtuamte, pawlpi li khawng ci nei maw? Hih pawlpi khat bek hi lo. Inah Jesu Khrih Pasian hehpihna hangah lungdamna thu pen sang uh maw? Hih napi inah Paulte om lo khit tak cianginah Judah ialte mate, Judah mi thu-um pawlkhatte pai inah Paul hong hilh lungdamna thu pen man lo hi. Tua ciang bek tawh hi lo hi, Mosaic law mah zong kisam hi, ci ahi zong mate, a va lut kik uh tak cianginah tua pen na sang kik pah uh. Pasian nusia pak, nusia kik pah in cinah, nusia kik pah in ei lai-ah. A Mang lai leh deserting, I can desertion mate. In galkap, tum galkap kuan khat inah ama i a galkap hihna pen taisan, a duty taisan, a thu om lopi a, permission om lopi a mate, kuan om lopi a taisan. Tua ciang tua dante i thuak ding pen bang? Hong kia ding, ahih kei leh a nuntakna zong kithat thei dinmun. Tua kammal hi inah, hih takah lungdamna thu zong amau Pasian na nusia kik pah, lungdamna thu dang khat na sang malam na hih manun lamdang ka sa mahmah hi. In tua takah lungdamna thu, Paulte i hilh lungdamna thu sanga a dang khat peuhpeuh mate, Pasian thu, a thu taktak, a man taktak sanginah a hih pha lo, tawm khat a kibehlap pian cih khawng hileh mihingte in san baih kisa dan hi maw? Hi Paul i lungdamna thu hileh grace plus nothing. Tua kai bang hehpihna, mihing lam pana sepna om lo, not human effort. Tua hi inah, ahi zonginah hiah Judaizer tenah, Jew Christian a ki-umsak tenah, hih Gentile thu-um mite kiangah no zong Mosaic law na pom kul uh hi, a cih tak cianginah, pia na pia in na na khat cianah na na sang pah kha uh ei ci a, tak Paul in tua cihna hi nei maw? In tua amau thu tawh, amau hilh lungdamna thu tawh a kilehbulh Paul in kei kai zong a ci ei maw? Kei kai zong vantungmi khat peuh inah hong hilh a zong hell khuk tung ta hen, ci lian ei maw? Khauh lo dia. Na um vet kei un ci lo inah, tua hilhpa hell khuk tung ta hen, liang mate. Ci hi inah, hiah a neu 6-na paninah a neu 10-na ciang hi leh Paul inah ama hih lungdamna thu pen a man ahihna tua a defend na mate, a kakuaina hi in cin. Tua cianginah 11-na paninah a tawptan dong mate, 24-na, a lian nihna zong a kizomzom lai hi inah, ci ni inah. Paul in amah sawltak taktak ahihna na kidefend leuleu maw? Amah sawltak a man hi kei, genuine apostle hi kei. Tua ciangah a thuhilhte zong santak hi kei, uptak hi kei, pomtak hi kei. Ci tak ciang Paul in amah sawltak ahihna, apostle ahihna tua defense. Tua leh ei tu laitaka Pasian zat mahmahte ahi zonginah, Pasian na nak sep mahmah khat ahi zonginah, ei sung pan ahi zongah, mundang pan ahi zonginah, tuate pen sawltak i ci thei dia? Ci thei lo. Bang hang? Sawltak hun bei ta. Bang hun a bei? Ok, Pa Mung gel. Kici thei. A hang? Apostle of Jesus Christ, Jesu nungzui, Jesu nasem ci nei maw? Kici thei maw? Ci thei. Ok. Ci thei lo, ci thei. U Thang Khek. Hei, nang Bang ci ngaihsutna hiam uh? Tua pen a neu pen hi na kingaihsut lo cihna hi lo. Hih tengah amah sawltak ahihna amah a kikakhuai ahi ve. Tua leh sawltak hih nadingin a requirements bang teng. Tua Sia Kap Kam in a hun bei ta cin, tua hun bei ta pen takan dah ci pak nei maw. So hih pa, hih sawltak hi, sawltak hi lo hi. Hih Jesu te hun lai, ke Paul te hun lai ah a om in a kingaihsun pak ni. A hun bei nai lo ci nei maw, a hun om lai. A leh hih thugen pa pen sawltak taktak hi, hih pa sawltak taktak lo hi, ci i khen theih nading bang. Pasian thu gen uh bang e? A gah pan. Ok. Ok, ok. Ok. Ok, ok. Bible study cih tua hi lele. A le, na na ciamteh uh le maw, note la nuamte na. Biblical requirements of an apostle. Apostle i hih nadingin a requirement a kitangsam mate a kikal bang. Nam li. Nambat khatna, eyewitness of the resurrection. Jesu thawhkikna a mittang mahmah tawh a mute. Maw, apostle had to have seen the resurrection of resurrected Jesus. Maw, ina, Sawltak a lian 1. Sawltak a lian 1 neu 21, 22. Hih tengah Judas Iscariot om nawn lo maw? Tua hi ciah ama tang ding khat teel uh. In, Sawltak lian 1 a neu 21 pan 22. Tua ahih ciangin Topa Jesu thawhkikna thu, na ngai uh maw limtak. Tua ahih ciangin Topa Jesu thawhkikna thu teci pangin, eyewitness maw, teci pangin a hong genpih dingin Judas tangin mi khat i lak ding kisam hi. Tua mipa pen Johan tuiphum kipat huna kipanin. Tua lak ding pa pen bang huna om khin? Johan tuiphum kipat huna kipanin Jesu vanah a kahtoh hun ciang dong Jesu nasepna khempeuh ah eite tawh a omkhawm mi khat ahih ding kisam hi. Apostle hi dingah eyewitness maw, Jesu thawhkikna eyewitness hi ding kisam. Tua ciangin ah Korin masa lian 15 neu 5 panin a 8 ah tua Paul in amah tungah Jesu a kilahna maw, amah zong eyewitness ahihna tua takah na na at maw. Tua ciangin ah second requirement ahih leh personal commission by Jesus. Jesu ngiatin a sawlkhiat maw. Note pai kawikawi unla, Mate lian 28, neu 19, 20, mate. Pai kawikawi unla mi khempeuh keima nungzui suaksak un. Sawltak Paul a pen ahih leh Jesu in koi bang na sawl? Tua 11te a kisawlna a pha lo hangin ah, Sawltak lian 18 a neu 9. Zan khat Paul in mang mu a, a mang sungah Topa in lau kei in, lungkia kei inla, na thugen zom in. Jesu in sawl ngiat maw? Ama Damaska khua lampi ah a conversion, mate a pianthak a zong Jesu ngiat in a sawl maw? Tua hi tak ciang mah qualification nihna ciang mah pass lai. A thumna ciangah ministry and confirmation. Ama i nasepna, apostle were expected to perform miracle, signs, and their ministry was confirmed by other apostle. Apostle khat, sawltak khat ahih leh na lamdang bawl ding, signs bawl ding maw, miracle bawl ding. Pathian ama ministry sepna pen a dang sawltakte na a tiamatpih uh ding. Paul in na lamdang bawl hia leh? Bawl. Ate. Tua ciang ama i nasepna a dang sawltakte na confirmation a tipiuhna om hia leh? Ya, a lian 2, a lian 2, a neu a neu 6na pan sim ni maw? A lian 2, a neu 6na pan. Galatia hi maw? Galatia lian 2, a neu 6na. Jerusalem khua om makai lian a kinei mite in kei nasepna tawh kisai thu ah, kei nasepna tawh kisai thu ah bangmah genthuah ding nei lo uh hi. Pasian in maitang zahtak tuam nei tuan lo ahih manin hih bangin thu a gen ngam ka hi hi. A neu 7. Amaute in genthuah ding a neih gen loh Jew mite tungah lungdamna thuhilh ding nasep. Pasian in Jew mite tungah lungdamna thuhilh ding nasep. Pasian in Peter tungah a piak mah bangin, Jew mite tungah thugen ding, sawltak nasep ding, Peter tungah Pasian a piak mah bangin, Gentile mi tungah lungdamna thu hilh nading nasep Pasian in kei tungah a hong piakna thu a muzaw uh hi. Bang hang hiam cihleh Jew mite lakah sawltak nasep a sem dingin Peter a koih mah bangin, Gentile mite lakah sawltak nasep a sem dingin Pasian in kei hong koih hi. Makai a kinei, makai a kinei James, Peter le Johan-te in Gentile mite lakah nasem dingin Pasian in kei hong sehna thu thei uh ahih manin, Pasian sungah nasem khawm khat i hi hi cih hong lahna un maw, confirmation pia, tipiuhna. Pasian nasem khawm khat, Pasian nasem khawm khat i hi hi cih hong lahna uh limin kei le Barnabas tawh khut kiletna hong bawl uh hi. Kei le Barnabas in Gentile mite lakah na semin amaute in Jew mite lakah na a sep nading uh thukimna ka nei uh hi. Tua hi ciangah a thumna zong a dang apostle-te na, sawltakte na a tipiuh confirmation Paul in ngah mate. Ante lina hi leh foundation of the church, pawlpi i a foundation maw, pawlpi a foundation. Sawltak i cihte pen pawlpi a foundation-te uh hi. Efesa lian 2 a neu 20. Efesa lian 2 a neu 20. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkhuam tungah a kilam na hi uh a, tua inn sutpi pen Jesu mahmah ahi hi. Tua tak ciangah sawltak Paul pen sawltak taktak hi kei, a genuine apostle hi kei, a sit hi kei, a cite mate. Aman hih ci bangin ah Jesu i thawhkikna muhna tawh ahih leh kei zong a mu in, kei tungah zong kilang hi maw. Tua ciangin ah Jesu in a sawlkhiat ngiat ahih leh kei zong hong sawlkhiat hi. Tua ciangin ah kei nasepna ah miracle zong bawl ing mate, na lamdang zong bawl ing. Tua ciangin ah sawltakpih a dangte in zong kei nasepna pen gen beh ding nei kei uh hong ti a matpih uh hi. Tua ciangin ah hih pawlpi phut ah zong ci leng kei zong a khuambulpi mah, a foundation mah a na pang hi ing. Tua hi tak ciangin ah sawltak man lo hi hong cite in ah hong cih theihna ding om kei. Tua hi ciang ka lungdamna thuhilh zong a man lohna om lo a, kei hilh tawh kilehngat, kei kai zongin ah vantungmi in ah hong hilh zongin ah tua hong hilh pen na sang kei un ci bek lo in ah hong hilhpa hell na tung hen. Ci liangin ah hih a lian khatna ahih leh Paul in ah amah sawltak a nasep theihna pen mi sawl le mi a tih matpiuh mawkmawk hi lo a, Pasian mahmah in a sawl, a teel, mate, a sap ahihna le ama i lungdamna thuhilh pen a man, tua do lungdamna dang thu dang om lo ahihna le sawltak taktak ama na sit ahihna mate, a kigencianna cipak nei maw. A dangte bel mailamah a lawmte na a lian 2 a neu, a lian 2te, lian 3, 4, 5, 6te ah hong zom to le uh, doctrine tawh kisai mate. Tuate ah amau hong makaih inteh, lungdam thungetna nei ni. Kai le worship ah makai dingte hong kahto le thungetna nei khawm ni maw.